Denn ich mag hier im Kamin gucke, was die Familie möglicherweise an Schätze für mich hinnerlosse hat. Müsste mer uns nochmal umgucke, ob mer irgendwo en kleine Schlüssel oder so finden. Ich bin etwas verwirrt. Hallo, ihr liebe Leit. Hier is wieder de Yankee mit Let's Play Resident Evil 7 Biohazard uff Pälzisch. Ich hab jetzt e Viertelstund lang gerätselt, wie's sei kennt und wo ich rumgucke kennt, und hab jetzt festgestellt, do wär ich nie druff kumme. Hab jetzt nochgucke müsse. Und zwar hießt's im Internet, es gibt die Nochricht mit einer 3A und em blutige Handabdruck. Und es heeßt, ich muss zuerscht Tamara, weil do drei A's drin sin im Name. Das is der hier wahrscheinlich, ne? Genau. Tamara. Und dann mit de blutige Handabdruck uffmache. Und dann kann ich de Travis öffne. Weeß de Deiwel, was do drin is. Travis, bist du nett? Natürlich bist du net nett, Travis. Du Scheißtyp. Das könnte Turned bedeute. Hat sich in Moulder verwandelt. Und genau, hier krieg ich de Schlüssel zum Zerlegungsraum. Ich wär ums Verrecke net druff kumme, ihr liebe Leit. Ich versuch natürlich so gut wie möglich selber durchzukumme. Aber die letscht Episod war jetzt jo reines Rumgesuche. Und bevor ich ewig und drei Tag do rumwatschel, hab ich mer gedacht, nee, also ganz im Ernst, das geht ach so wesentlich schneller. Beziehungsweise ihr müsst mer jetzt net zwee, drei Episode Verschwendung zugucke, wie's funktioniert. Also do muss ich ganz ehrlich zugewwe, ich hab mich spoilern losse, damit ich's eich e bissel leichter mach, damit's für eich e bissel schänner zuzugucke is. So. Jetzt mache mer uff den Scheiß und hole uns de Hundekopp, wenn ich mol durchkäm. Sag mol, do is er. Roter Hundekopf. Ich trau dem Brote aber net. Tät mich ganz gern vorher noch umgucke. Wenn's irgendwie möglich is. So viel Flintemunition, das heeßt meistens nix Gutes. Scheiß druff. Natürlich. Now she says he will be her father. No, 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 no. I will find him and I will make him suffer. You, my friend, will help me. Oh oh. Ach du Scheiße. Ja, do hängt de tote Polizist. Scheiße, scheiße, scheiße. Und de Jack führt nette Selbstgespräche übers Vaterdasein von wem ach immer. Jetzt soll en annerer angeblich ihren Vater sei, wer ach immer do gemeent is. Ach du Scheiße. Und ich glaub, hier treffe mer en wieder. Und höchstwahrscheinlich Flintemunition und Kraut. Okay, und höchstwahrscheinlich wird das richtig böse jetzt. Kraut könne mer mit starker flüssiger Chemikalie verbinde. Das is gut. Do hämmer starke Erste-Hilfe-Arznei. Ich bin sehr do dafür, dass mer was zum Heile hän. Und es hat ach gespeichert. Oh oh. Oh oh. Oh oh. Ich weeß genau, wo mer hier sin. In de Trailer hat mer das immer gsehe, dass mer hier en Bosskampf gege de Jack hat. Oh Mann. Aber mer hat... Ah ja, okay, von do aus is er kumme. Klar. Da liegt noch die gut Rinderhälfte. Hallo, Officer Friendly. Armer Deputy, ja. Scheiße. Das hat der echt net verdient, der arme Kerl. Flüssige Chemikalie, sah e bissel aus wie en Urinbeutel irgendwie. Uah. Aber Schießpulver hämmer jetzt hier leider net parat oder so. Ah, na gut. Dann stell ich mich dere Sach. Ich weeß genau durch die Trailer, die ich so gsehe hab, dass mich hier en Bosskampf erwart. Deswege Erscht mol die Nas geriwwelt. Un okay, das brauche mer wahrscheinlich wie bei dem Molder aus der Demo. Batsch. Um de Jack zu stunne, nemm ich mol a. Un do hämmer was zum Runnerfalle losse oder ähnliches. Werd sich noch zeige. Ich befürcht wieder irgendwas absolut widerwärtig Abscheuliches und Hässliches, was hier kommt. Scheiße, scheiße, scheiße. Und do geht's dann mit dem Schlangeschlüssel durch und ich glaub, den kriegen mer dann hier. Vielleicht noch im Bosskampf. Wahrscheinlich kriegen mer den dann hier. Mannometer, ich mag net. Handschelle, so mittelalterliche. Schießpulver, super. Dann kenne mer flüssige Chemikalie nämlich noch mit Schießpulver kombiniere. Hätt noch e bissel Knarremunition kriegt dafür. Okay, ich mag ach lieber die Knarre zuerscht benutze. Und die Pistolemunition, die Flintemunition erscht mol e bissel ufhewe. Okay, ich glaub, das war's soweit. Dann stelle mer uns mol dem hässliche Bosskampf. Natürlich. Hi, Jack. Oh Gott. Hörscht du uff? Bischt du mol en netter Vater? Ach, sei doch mol so wie früher, wo d' noch nett warscht. Du Typ. Pistolemunition. Hupala. Oh Gott. Ich glaub, das macht em en Scheißdreck aus. Oh oh. Was muss ich mache? Kettensäge, Kettensäge. Dort will ich hie. Aber wie komm ich an die... Oh, wie komm ich an die Kettesäg dra? Ach du Scheiße, ich glaub, der muss... Oh Gott. Oh oh. Der geht aa net uff. Do muss ich mit der Kettesäg dra, aber wie ich die krieg, weeß ich net. Hau ab! Ja, ich glaub's ach. Oh! Ich versuch en umzukicke. Und dann... Hoppla! Do hab ich mich nur selber gekickt. Oh Mann! Lass dich doch mol trete, Typ! Hoppla. Es war net so gemeint. War echt net so gemeint, Mann. Oh. Gott. Oh Gott. Oh. Oh Jesus. Ah, jetzt hat er's ewe hiekriegt. Dankeschön, Jack. Oh, scheiße, scheiße, scheiße. Oh Gott. Nein, Jack. Mach das doch net. Mach das doch net, Mann. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ich befürcht's ach. Ach du Scheiße. Aber die Bemerkung groovy war schon irgendwie geil. Ich hab doch schweres Werkzeug. Oh Mann, is das ein Fight, Mann. Und von dem Kampf hab ich mich übrigens net spoilern losse. Boah, das is alles brandneu für mich. Do hab ich mich net spoilern losse. Nur wie ma de Schlüssel kriegt. Oh Gott. Ich glaub aber, der hat die größer Säg als ich. Ich bin schockiert. Was zur Hölle? Er hat zwar de größere Schwanz, aber meiner is trotzdem effektiver. Das is so en typischer Resident Evil Bosskampf. So Infizierte erscht mol so lang batsche, bis sie ihr Schwachstell offenbaren und dann uff die Schwachstell druff kloppe. Das war in Resident Evil 5 und 4 ach sehr typisch. Beziehungsweise bei jedem Tyrant-Kampf. Boah, is das ein Scheiß, Mann. Is das ein übler, abgefuckter Scheißdreck. Is das ein abgefuckter, kranker Scheiß, Mann. Oh Gott, Jack! Gehört das grad dazu oder sterb ich? Hat er mir grad e Bää abgesägt? Oh Gott, da kann ich jetzt überhaupt nix mehr mache. Das war's dann. Da is was. Bein! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Der hat mer grad e Bää abgesäbelt. Ach du Scheiße. Ach du Scheiße. Was is dann das für ein kranker Scheiß, Mann? Mit Jack fertig werden. Lassen Sie sich nicht von Jacks bizarrer und tödlicher Waffe einschüchtern. Suchen Sie die Umgebung nach etwas ab, das Ihnen im Kampf einen Vorteil verschaffen kann. Ja, wie, wenn der mir mei gottverdammtes Bää abschneid? Ich weeß net, gehört das zum Spiel dazu mit dem Bein? Oder war das absolutes Versage meinerseits? Ich kann's schon gar net richtig deute. Ach du Scheiße. Ach du Scheiße. Aber den kriegen mer in derer Episode noch hie, Leits. Do bereu ich's schon fascht wieder, dass ich uff Spielmodus normal gesetzt hab. Und net uff leicht. Mannometer, was ein absolut fertiger Scheißdreck. Oh Mist, jetzt hab ich verbesserte Pistolenmunition. Mist. Jetzt hab ich nix zum Heile. Ach, so ein Mist. Vor lauter gebannt und egal. Komm, egal, mir machen das jetzt so. Mir müssen's höchstwahrscheinlich eh nochmal e drittes Mol mache. Oh Gott. Oh Gott. Oh Gott, oh Gott. Also bei allem Respekt und bei aller Liebe zum Horror, aber ach die Gore-Elemente kommen hier definitiv net zu kurz. Oh Gott. Oh Gott. Hopp, komm her. Erste Hilfe. Ah, okay, super. Man kriegt immer das, was man braucht. Oh je, oh je. Ich will doch nur die Kettensäge. Kette, Kette, Kette. Hau ab. Machst du jetzt vielleicht uff, endlich? Uah, uah. Oh, okay. Wow. Groovy. Oh Gott, was ein Arschloch. Okay, okay, okay. Is das ein heftiger Scheiß, Mann. Is das ein kranker Scheiß, Mann. Ach du Scheiße. Okay. Oh oh, mein Motor war net da. Da is er wieder. Oh Mann. Ja, erscht mol heile, ne? Gott. Net, wenn ich das verhindere kann, lieber Jakob. Wow, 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 wow. Ja, jetzt sin mer wieder in dem Gebiet. Scheiße, scheiße, scheiße. Oh, noch net, Jack, noch net. Noch geb ich net uff. Uah. Okay, jetzt sin mer wieder in dem Bereich. Scheiße. Wow. Okay, jetzt muss ich noch irgendwas suche. Bein. Wenn ich zum Jack geh. Ah, zum Ausgang vielleicht. Ich seh aber nix, was mer hilft, verdammt. Ich seh nix, was mer gottverdammt nochmal helfe könnt. Vielleicht kann das wieder angebracht werden. Ja, schä, aber was soll ich mache? Was soll ich mache? Oh Gott. Ah. Ihr seht gleich wieder de Vorspann, ihr liebe Leit. In der nächste Episode geht's weiter. Und ich werd dann in der nächste Episode mit Jack fertig. Also machen's gut bis dohie. Wir sehen uns dann. Oh, und ich bin immer noch extrem, extrem nervös. Wir sollten auch e bissel mehr Heilung, glaub ich, mitnehme für den Kampf. Das is wohl das Agebrochteste. Boah. Aller guten Dinge sind aber drei. Das kriegen wir beim dritte Mol sicher hie. Irgendwas in der Umgebung werd sich bestimmt finde, was ich verwende kann. Also, suche mer hier nochmal alles raus, was mer brauchen. Bop, bop. Schießpulver, jawoll. Das kann mer dann noch mit einer Chemikalie bald wieder vermische. Ja, jetzt geht's dann gleich wieder weiter mit dem Groovy-Kampf. Also machen's gut, mir sehen uns morge wieder. Eiern Yankee. Was spiel ich denn hier? Silber? Ja, geil! Wie geil is denn das gelöst? Hotel and a road either every